الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Aññí aziya onorár muúntun salam dibar torika hoó asé, yíanor edde salam diyé dé manúic íbaré salamor juwab di baade abbar salam diya, edin yían hotáre wadahát goríbolla bóli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, ek lomborot salam dibar duwá torika asé. Ek lombor torika óiye dé, "Assalamu alaikum." Sinor age alif lam diyóre, mimor máde uggúa fec diyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" hoiyóre salam don. Dolil óiye dé Sunanut Tirmizi, Kitabul Istidan, Babu ma zukira fi fadlis salamor sahih hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé tin lombor máde uggúa manúic aiyóre Nobiré salam diyé dé, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." فقال النبي صلى الله عليه وسلم: 30. Tin lombor máde ar uggúa manúic aiyóre Nobiré "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" bóli hoiyóre salam diyé. Nobiye hoiyé dé, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" bóli hoi salam diyó dé, yíanor máde 30 suwab faiyó hoiyé. Toi hadis ibár máde tin lombor manúic zibá aiccé, íbaye yó yar age ze duwá manúic aiccé hítara yó salam diyé dé héçe sinor age alif lam diyóre, mimor máde uggúa fec diyóre, "Assalamu alaikum" bóli hoi salam diyé. Toi hadis ibáttu añára sáf gorí buzí faillám dé, salam dibar ek lombor torika óiye dé, "Assalamu alaikum." Sinor age alif lam diyóre, mimor máde uggúa fec diyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" bóli hoi salam don. Dui lombor torika óiye dé, "Salamun alaikum." Sinor age alif lam no diyóre, mimor máde duwá fec diyóre, "Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" bóli hoi salam don. Dolil óiye dé Qurane Kerimor Suratur Ra'dor 24 lombor ayator máde aiccé, "سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار." Ayat ibár máde salamun, sinor age alif lam sára, mimor máde duwá fec diyóre salamun alaikum aiccé. Ekkán kaida asé dé, duwar zagar máde mubtada hoó dé íba nokara estemal óit fare. E hásiyote Allaye jehétu salamun ibá nokara estemal goijjé, leháza salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bóli hoiyóre yó salam dit faribó. Ítalla salam dibar dui lombor torika óiye dé, sinor age alif lam no diyóre, mimor máde duwá fec diyóre, "Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" bóli hoi salam don. Toi e salam dibar duwá torika ziín hoiyí, e dunú torikare salam dile yó juwab dibo de hondilla gorí, "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu" bóli hoi juwab dibo. Wa barakatuhu baade wa magfiratuhu wa ridwanuhu iín tin no baraibó. Zendilla salamor máde wa barakatuhu baade honó lofzó barai no fare, endilla juwabor máde yó wa barakatuhu baade ar honó lofzó barai no fare. Ítalla wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eddúr juab dim de añára. Yáttu lamba gorí juab no diyum. Dui lombor hotá óilo, añáráre honó maincé salam diyé dé óile, añára íbaré salamor juab di baade íbaré abbar salam di. Yián sóhi noó. Honó maincé añáráre salam diyé. Toi añáráre salam diyé dé óile añára salamor juab diya. Salamor juab di baade abbar zibáye salamor juab diyé híbaye, ó foóila zibáye salam diyé wá íbaré abbar salam de. Yián sóhi noó. Kiyólla Kuran edde hádisor mazé salam diyé dé híbar salamor juab di baade abbar salam diyé dé híbaré salam donor somporke Kuran edde hádisor mazé honó dolil nái. Nobiye sáhabaye keram ókkolore salam diyé, sáhabaye keram ókkole nobire salam diyé. Toi nobittú sáhabaye keram ókkolottún Kuran edde hádisor duara salam diyé dé óile salamor juab di baade abbar zibáye salam diyé, íbaré abbar salam don. Yián Kuran edde hádisor duara nobittú sáhabattú sábet nái. Ítalla añáráre zodi honíkiye salam diyé dé óile, añára salamor juab diyum dé. Salamor juab di baade abbar salam diyé dé híbaré salam no diyum añára. Kuran edde hádisor duara sábet táite bóli añára ditam diyé dé. Ítalla añáráre honíkiye salam diyé dé óile, añára salamor juab diyum. Salamor juab di baade abbar zibáye salam diyé, íbaré añára salam no diyum añára. Hotá buzá giyé né diya? Kiyólla salam diyé dé híbaré salamor juab di baade abbar híbaré noiya gorí salam don. Yián Kuran edde hádisor duara sábet nái. Ítalla añáráre honíkiye salam diyé dé óile, añára salamor juab diyum, salamor juab di baade abbar zibáye salam diyé híbaré noiya gorí abbar ki no diyum, añára salam no diyum. Acá gorí dé eddúr loi añára beggúne sáf gorí buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.